croeso i glwb Creu Cyw. Nawr te gobeithio bod chi gyd yn barod i greu gyda fi heddi. Achos, i ni yn mynd i fod yn creu pyped hosan. Ie wir. Felly, gobeithio bod gyda chi hosan yn barod. Nawr, mae gyda fi hosan yn fan hyn. A, mae yna dwll ynddi. Trwch. Felly, wneith unrhyw hosan y tro. Dim ots os mae twll ynddi, achos byddwn ni ddim yn gweld y twll yna pan byddwn ni'n chwarae gyda'r pyped fel yna. Dyna ni. Felly, hen hosan, un gyda twll ynddi. Falle bod un hosan wedi mynd ar goll yn y peiriant golchi, a dim ond un sydd gyda chi ar ôl, felly dim un i wneud par a methu gwisgo. Felly, allwch chi ddefnyddio hwnna wedyn i greu pyped gyda fi heddi. Unrhyw liw, unrhyw maint. Nawr de, bydda i yn defnyddio'r hosan yma fel wedes i, a dwi yn mynd i greu ceffyl heddi. Ydw. Reit de, i ddechrau, mae angen llygaid yn dros e. Felly mae gyda fi lygaid gwirion yn fan hyn, ond allwch chi greu rhai mas o gardfwrdd a piniau ffelt os ych chi eisiau. Felly mae gyda fi lid yn fan hyn. Rhoi chydig ar y brwsh. A wedyn, ar gyfer y ceffyl, bydd angen rhoi'r llygaid yn fan hyn. O dan ble fyddech chi'n rhoi sawdl i'ch troed fel arfer, felly yn fyna. Dyna ni, falle byddwch chi'n penderfynu wneud rhyw anifail arall. Wel, fydd y llyged siŵr o fod yn mynd yn yr un man. Dyna ni, ac un arall yn fyna. Dyna ni. A peth arall sydd gyda ceffyl yw ffroenau mawr, ynddo fe? Efe, fan hyn? Ie, felly dwi'n mynd i wneud ffroenau mawr i'r ceffyl yma. Felly, torri cylch fan hyn. Chydig o bapur gwyn sydd gyda fi yn fan hyn. Dyna ni. Un yn fyna, a felly fydd angen un arall. Cofiwch chi fod yn ofalus wrth ddefnyddio siswrn. Dyna ni. Os, mae gyda ceffylau ffroenau trwy'n mawr iawn y dros e. Odych chi yn gallu gwneud sŵn ceffyl? Yn gweryru? Ydych chi? Oh, ei, mae rhai o chi'n dda! Fel am nhw'n mynd wedyn, efe? Gyda'r ffroenau yma. Felly, dwi'n mynd i lido'r hein arno nawr hefyd, gyda'r glud. Gwych. Falle bod gyda rhai ohonoch chi geffyl go iawn gytre. Falle bod chi yn marchogaeth. Dyna ni. Dwi'n gallu marchogaeth geffyl. A mae gyda ni geffylau gytre. Dyna ni. Felly mae gyda'r ceffyl yma hyd yn hyn, 2 lygad a ffroenau yn fyna. Nawr te, beth arall sydd angen yw glistiau. Mae gyda nhw glistiau hefyd yn does e. Felly dwi'n mynd i wneud clistiau du a canol oren iddyn nhw wedyn. Felly, torri siap clist mas o bapur du fi'n wneud nawr. Dyna ni. Fel siap deilen. Dyna ni. Un. Ac un arall yn fan hyn wedyn. Cofiwch chi fod yn ofalus gyda'r siswrn. Ni ddim eisiau i neb i gael doler. Dyna ni. Dwi'n list yn fyna. A dwi'n mynd i roi canol oren iddyn nhw. Felly, siap deilen ychydig yn llai yn y canol wedyn. Gwych. Glido'r canol, sef y darn oren ma wedyn, mlaen i'r papur du. Gwych. Dyna ni. A wedyn rhoi ychydig o lid ar y darn du wedyn i lido ar yr hosan. A dwi'n mynd i roi y clistiau yn fan hyn. Le fyddech chi'n rhoi troed
mewn fyna, le fydde'r sawdl. Dyna ni. Gwych. A'r un arall. A ni bron a gorffen. Dim ond un cam sydd ar ôl nawr. Dyna ni. Gwych. Ei, mae'n edrych yn dda. Nawr te, fel wedes i, un cam ar ôl. Beth arall sydd gyda ceffyl? Rhywbeth hir lawr ochr y pen. Ie, mwng wrth gwrs. Felly, dwi'n mynd i ddefnyddio gwlan i wneud mwng y ceffyl yma. Gwlan oren. Ie. Nawr te, allwch chi ddefnyddio rhibanau neu bapur tisw wedi cael ei rhwygo. Unrhyw beth sydd gyda chi yn y tîm. Mae'n digwydd bod gyda fi gwlan dros ben ar ôl creu y pompons lliwgar yma. Felly, dwi'n mynd i ddefnyddio y darnau sydd gyda fi ar ôl i greu'r mwng. Felly, mae gyda nhw fwng, wel, rhai ohonyn nhw, yn dod lawr rhwng y llyged yn fan hyn yn dod Felly, rhoi ychydig o lid yn fan hyn, ar y top yn fan hyn, i rhoi'r mwng yna ar y top yna. Felly, defnyddiwch beth bynnag sydd gyda chi. Fel wedes i, mae gyda fi wlan yn fan hyn. Felly, dwi'n mynd i rhoi glido nhw mlaen fel la. Gyda glid. Dyna ni. Chydig yn fwy. Dyna ni. A dwi'n mynd i roi ychydig o lid ar yr ochrau hefyd. Achos dwi yn hoffi'r edrychiad yma gyda'r ceffyl. Felly darnau eitha hir. Dyna ni. Ac i mewn yn fyna. A nawr, mae gyda nhw hefyd, yn ogystal a mwng yn fan hyn, mae gyda nhw fwng lawr ochr y gwddwg yn dod Felly, newn ni rhoi ychydig ar y cefen hefyd. Felly, ar gefn yr hosan fel hyn, sef gwddwg y ceffyl. Nawr, fydd angen enw ar y ceffyl yn bydd e? Bydd angen i chi enwi'ch anifail chi, pa bynnag anifail fyddwch chi yn wneud mas o hosan. Ceffyl. Be gai enwi fy ngheffyl i, gwedwch? Nawr, pan o'n i fach, oedd gyda fi geffyl o'r enw Flamingo. Credwch chi, Dyfydd. Oedd hi ddim yn binc, cofiwch. Nagodd. Nagodd, dim o gwbl. Ond oedd gyda fi geffyl o'r enw Flamingo. Oedd wir. Felly, falle na i alw. Hon yn Flamingo? Ddim yn siŵr. Ceffyl. Beth arall allai gael? Catrin y ceffyl. Mae hwnna'n enw da. Ie, Catrin y ceffyl. Gwych. Nawr te, fi bron a gorffen gyda'r mwng. Mae eisiau chydig yn fwy arna i. Lawr yr ochrau fel hyn. Yr holl ffordd i lawr. Dyna ni. Wedi gorffen y mwng, dwi'n meddwl. Nawr, allwch chi gael mwng unrhyw liw chi eisiau. Dim rhaid iddo fe fod yn oren. Dim o gwbl. Mae nhw'n sownd. Gyda'r holl lid yma. Dyna ni. Reit e, dwi'n meddwl mod i wedi gorffen. Dewch chi'n i weld. Falle fydda fe'n syniad i chi i adael y glid i sychu pan fyddwch chi'n neud e. Ond, na i fod yn ofalus nawr. Dangos hwn i chi. Fel na. A gwych! Ei! Be chi'n feddwl? O Catrin y ceffyl. Ei, gwych! Fe rhaid i fi i greu sioe papedau nawr yn fydd e. Bydd angen i fi greu rhagor falle a creu sioe. Felly, os ydych chi yn mynd ati i greu pyped fel dwi wedi wneud heddi, wel, cofiwch, dynnu llun o'ch campaeth a wedyn rhoi'r llun o dan y fideo yn fan hyn yn y blwch sylwadau, achos fydden ni'n dwlu gweld beth ych chi wedi creu heddi.
He? Waw. Ei, dwi'n edrych ymlaen i fynd i'n chwarae. Felly, well i fi fynd? A welai chi fian? No!